Умару Кадырову было всего 19. Он и его друг Якуб Зингиев погибли в перестрелке с бандитами. Похороны прошли в посёлке Ойсхар. Выразить соболезнования туда прибыл глава Чечни. Старейшина рода Кадыровых Хож Ахмед-Хаджи Кадыров отметил, что действия террористов не имеют ничего общего с исламом. Также Хож Ахмед-Хаджи заявил, что народ и старейшины с глубоким одобрением восприняли оценку президента России Владимира Путина и его решительную поддержку нашего курса. Хилла долуш долу зулам, хьайна ахь и мел даза дича, и дерриге а цхьана бараме делча, тӀаккха вай халкъо даза делча, кхочуш доцуш халкъана даза делла. Делахь а, ахь лелош болуш болу некъ нийса хилар, беркате хилар, дуьненан юкъара Ӏеламнаха массара а сацам бина дӀакхайкхийна а ду, вай цуьнах тешна а ду. Дин хӀоттош, пайхамар заман чохь ца хиллачул дуьйций аьлла сов, тӀаккха динна пайде, беркат хьоьгара Дала а даьлла, мала-мала волахь. Мала-мала волахь. Мала валанна мала-мала волахь. ТӀаккха зуламхой уьш оьшур болуш бац шайн къематде даллалц, уьш хир болуш бу. Амма бакъо толанза а яц. История семьи Кадыровых неразрывно связана с историей народа. Первыми, кто стал рядом с Ахматом Хаджи в самое тяжёлое время, были представители этого рода. Многие из них отдали жизнь за мир в республике. Умар не первый из семьи Кадыровых, кто погиб на пути Всевышнего от рук бандитов. Незадолго до его гибели под градом пуль к нему добрался отец Молди, который сказал, что Кадыров так и должен быть в числе защитников своего отечества и ислама. Чтобы подобные трагедии не повторялись, необходимо активизировать профилактику, уверен глава Чечни. Харц некъехь харцо а юьйцуш, валар доккха ду дона, бакъонна тӀехь валар ду дона, хӀора дерг ирс ду дона. Цара яьккхина цхьа съёмка ю. Гелдинарг ву и дона. Цара хьалаваьлларг дона. Имам позывной йолуш дона. Ахь элча Ӏамийна а ву дона. Нохчийчохь Ӏедало зудаберашех куьйгаш Ӏуьттуш ду аьлла дона. И дӀадекъадаьккхина ду шаьш. 400 ву тхо бохуш. Харц некъехь харцо а юьйцуш дона. Бала арабевлча наха дона, доккха зулам даьлла дона, бакъала бакъдолуш дона. Нах кхера ира карахь цхьа хӀинца хӀумматтуьйтуш дона, нах кхера бала боху аьлла вай дона. Бераш дона, каде Ӏайза. Боьхам хье а йиъна дона. Юха цӀа дона. Массара а вай Ӏедал бала болчу наха, дешна наха, массара а дона, кхетор хиорехь, тӀекхуьуш долчу Ӏор дона. Болх бан безар дона. Билггал малвелла Ӏан йиш йоций, жигара баккха безаш бу и болх. Тахана дона, вай, церан тарвелларг дона, Ӏадвича, цунах и гӀуллакх тахана, цуьнан хуьлуш долу зулам дона. Белла нах, лазийна нах, йохийна школа, цхьа а дара а дара, чу бечу школа дона, тахана, тоьшалла беттан сеца дона. ТӀаккха массо а дона, зарба тухуш меттиг, массо а меттиг, дохьо меттиг, йохийна, дӀа дӀаяьккхина цара. ТӀаккха дукха зулам дина, дукха нах кхерийна, дукха нах бераш делхош, зударий белхош дона, сингаттам баьхна цара дона, на дона. ХӀоранна дона, хаа деза дона, Нохчийчохь цхьа лелахо дага. О, Нохчийчохь уьш митар боцуш хилар дона, цхьа шеко яц дона, хӀора чу дона. И кхочур долуш ду вай лацарахь. ХӀора чу и кхочур долуш ду дона. ХӀора баьсна шен бер лаца дӀадина долуш дуьйна дона. Молдина дона, вайна, хӀора чу кхаьчна, вайна кхаьчна ду дона. И генте дона, дийнахь буса шайн доьзалш Ӏадда а битина, дай-наной Ӏадда а битина дона. Дукха йолу хан, хӀора некъа тӀехь йоккхуш. ХӀора некъа ара а бара, охьайолуш, яхь йолуш, доьналла долуш кӀентий вуй, хӀора велларг дона. Валлахь, хӀора велларг дона. Вайна чуьра велла санна ву уьш дона. Нах декъала бо, ша вегге майра волуш велла ву дона. Побывал Рамзан Кадыров и на похоронах сержанта полиции Якуба Зингиева в Центорое. Уже после Рамзан Кадыров вместе с соратниками совершил послеполуденную молитву в мечети селения Центорой и помолился за парней, героически погибших при исполнении. Зураб Центроев, Ясмина Гацаева, новости.